Ében, nou adan lémisyon On ti kozé avè Jacques Marie-Claire, on boug ki ja èvré on pakèt, on pakèt pou komin Port-Louis, é i ja, o nivo asosiatif, i ja fè on pakèt biten. Jacques, ola ou fèt? Alò, wi, an fèt Port-Louis, lonbrik antéré Port-Louis, natal Port-Louis. Donk, mwen isi d'on papa ki fèt, ki sen-fransisken, manman mwen du Haut de la Montagne. É an fèt lari Schœlcher, owa ansyen sinéma-la. Donk, owa sinéma a Mimi, yo té ka di a lépòk. Sinéma a Mimi a lépòk. Ki sé Rex jòdla. Ki té Rex jòdla. É an té ni kòm vwazin, vwazen, moun ki lévé an mayo, an pa vlé sa. Sé té Masina, Man Masina, ki té ni on boulanjri, piske sé la nou té ka achté pen. É té ni osi Elvina, Lorraine, Andrea, Villeroy. Donk, sé anmè a tout sé moun-lasa an lévé. Niquez Aroma, Paul, Ami Marguerite, Man Chachal, Man Gassi, é Man Sersi, donk Ami Georges, piske a lépòk sé té enki Ami, Ami, Ami. Sé konsa moun té ka palé avan, paske an lakou-la, sé konsa échanj-la té ka fèt, é lyannaj-la té fò ant vwazinaj. Vwazinaj, yo, éfèktivman, sé konsa. Kon moun té ka di, ke lé fanmi té ka pati, ka lésé nou la, é lé vwazen, vwazin toujou jété on koudzyé asi nou. A wè, alò, mé moun prensipal la osi, ke mwen lévé anmè a'y, sé on madanm nou té ka toujou kriyé Ami Elsa, ki té ka viv avè misyé Margarita, ki té Derville, Elsa Wilson, é ki an té ka konsidéré osi kòm on seconde maman. Alò, il faut dire que sé, bon, sé a lépòk, té ni matwòn, sé Man Trouvin, ki té saj-fanm, ki akouché nou dispansè, mé manman mwen akouché a kaz a'y. É la, i fè éfèktivman 5. Sé té ki lanné, apéprè, adan ki péryòd-la, ki lanné sa? Alò, sé té an lanné 1956, piske an fèt an janvyé 56. Donk, nou té a senk, senk gason. Donk, on fratri a senk timoun. Donk, on fratri a senk timoun, malérèzman, dé déja pati é nou a twa. Wè. Kon byen di, sé dé moun an pé janmen oubliyé lé moman, lé souvni èkstraòdinè k'an pasé la, té, ou té timoun. É kijan sé moun-la a lari Schœlcher, ou pasé on bèl ti anfans, sé lari Schœlcher, sa té on bèl anbyans. Wi, nou té ka sizé si ban, fanmi an nou té ka mèt nou sizé si ban ka gadé lé pasan. A lépòk, nou pa té ni mwayen, paske fanmi an mwen té maléré. Nou té ka gadé télé aka misyé Gassi, aka Ami Gilbert, piske sé la tout moun té ka rètwouvé yo a lépòk, é ka gadé télé. É sa té tèlman byen, yo té, sé té dézyèm Rex la, dézyèm sinéma-la. Donk, sé té anbyans, Jacques, ou sòti ban nou, é fè nou, sa yo ka kriyé on prizm asi épòk-lasa, é kijan moun té soudé, té lyanné, moun Port-Louis té ka viv lari Schœlcher, kijan yo té ka viv. É apré sa, nou kité lari Schœlcher é nou vin abité a Rodrig. A, zòt pran Rodrig pou zòt? A wi, la nou pran Rodrig ban nou. É sé la papa mwen konstwi dan lé zanné 1970, et cetera. É nou konstwi la. É la osi, nou té ni dé vwazen, dé vwazin fòmidab. Kon Man Antonine, Man Antonine, kon sé té on dézyèm manman osi ban nou, Fred, Eric, ki jiska prézan, man ka di ke sé dé moun konsidéré mwen kon ti frè a yo, ki lévé mwen osi, é an pé janmen oubliyé, Eric té vlé vwè mwen réyisi, Fred toujou ban bon konsèy, é jòdi jou, an ni onlo rèspè pou sé moun-la, ki dé la an ké di'w Man Antonine pa janmen palé kréyòl ba'y. Èske ou ka vwè? Té ni apré sa, té ni lé Vwenba, té ni Manjo, Toto Margarita, Harry, tout labann, Manjo, Kristi Soufran, Man Soufran, Man Valsin, Man Koyo, Man Masi, lé Kala. A non, mé la, ou ka montré mwen ke ou sé moun Port-Louis natal é ke pa ni pon moun Port-Louis ke ou pa konnèt. Non, mé pa oubliyé, pétèt ni dòt ke mwen oubliyé, man ka di non, mé sé dé moun ki ka lévé. Sirtou Man Za. Wi. Manman Sèji, Man Boston. Wi. A non, mé sé dé moun, franchman, non, nou, non, yo, Elianette, Lik Sèji, té ni Richelieu, tout sé moun-lasa, non, mé sé kon, non, nou té dé, vrèman, yo té ka konsidéré nou kon timoun a yo. É èske ou pé di mwen, kan ou pran chimen a lékòl, kijan lékòl-la té ka pasé kan ou té jenn moun? Alò, jenn moun, alò, mwen, souvni an ni dè lékòl, lè yo vin skolarizé mwen, donk, mwen antré lékòl matènèl. É lè mwen antré lékòl matènèl, donk, mwen antré aka Man Lamothe. An fè 2 mwa aka Man Lamothe, paskè yo di an té two fò pou lékòl-la. An janvyé, désanm menm, yo di mwen fò mwen alé an kou préparatwa, É dé kou, pé pa twa, sé Man Vieillot ki té ka fè lékòl ban mwen. É answit, an fè tout pakou an mwen, kou élémantè, primè a Port-Louis, answit, an kolèj-la, sé té ansyen kou kolèj-la, la. Ola kolèj-la té yé? Non, sé menm koté-la, en, kè kolèj-la yé la, la ni bibliyotèk-la, la ni médiyatèk-la, aktyèlman. Bon, sé la nou té lékòl, délè pa té ni, lè ou té swaf, fanmi a'w té ka pòté ti bren dlo adan on tenbal ba'w, é fò ou té distribiyé ba tout lézòt frè. Non, mé sé té on anbyans èkstraòdinè, é la pa té ni gran lenj, sé té on mika ou ka mété an pyé a'w, chòt a'w an pyé a'w. Donk, sé nou, é an plis, é lè ou sòti lékòl, sé woté lenj an mwen anlè'w. Pa té ni lenj ki ta'w. Jòdi jou, lè ou té ka di, la ka di sé mon linge, sé ma chambre, sé dòt bagay, a pa chanm a'w. A pa lenj a'w, woté lenj an mwen anlè'w. Wi, sé té èksprésyon, wè, sé té lèksprésyon dé paran, bon, et cetera. É menm si yo pa fè gran lékòl, lèson-la résité ba yo, en. É pa soté on mo, pa bégéyé. Fò pa ou bégéyé, fò ou résité pa kè. É lè ou résité pa kè, ou aprann li. É lè pi, lè sé mèt-la té ka vwè'w, pa ègzanp, an lari, o match ou ka jwé, lè landèmen, prèmyé moun yo ka entèwojé, sé ou. Sa vé di kè yo vwè'w an lari, sé kè pou yo sav si ou té konnèt lèson-la ou pa, lè ou rantré lékòl, prèmyé non yo ka kriyé sé ou, ou pa ni dwa bégéyé. Non, sé té dé moman èkstraòdinè, sipè, é ki rès dé trè, trè bon souvni. Apré ti lékòl-la, ou pati ay fè sa yo ka kriyé a lépòk gran lékòl, sétadi le lycée. Palé mwen, kijan sa pasé? Alò, le lycée-la vin twouvé mwen kay o lisé. Sé vré, lé paran pa té ni lé mwayen finansyé pou antré twouvé mwen lentèna. Alò, ka rivé, sé ka on tonton mwen, sé Sylvain Noc, kè mwen rèsté la pandan 1 an, 2 zan. É ki fè, bon, apré, donk, an kité, kòm sa té ka pozé on pwoblèm, sòti la, sòti Léger Mathieu, rivé o lisé. Donk, ki fè kè twazyèm lanné-la, mwen òganizé mwen pou mwen té rèsté o lisé, donk a lentèna. Answit, sé dé moman èkstraòdinè kè an viv. É an fè segonn C4 5, an fè prèmyè D, terminal D. É an ka sonjé a lépòk, lè lendi, sé avè misyé Gaudien kè mwen té ka désann, papa Toto Gaudien, sé on trè, trè bon zanmi, on zanmi frè. Sé avè'y an té ka désann lè lendi aprémidi pou mwen té ay lékòl. É lézòt fwa, bon, kan mwen ka rantré aka tonton mwen, é lè sanmdi ou lè vandrèdi aprémidi, lè nou sòti lékòl, sé Limèw kè nou té ka pran, misyé Limèw. Donk, ou té ka rété o Moul, é sa, sé té la bòn anbyans, la bòn épòk. Sé té la osi kè nou té ka fè ti bas, tout. Sé la zòt ka jwenn lé ti manmzèl. Ti manmzèl. Donk, sé té la bèl épòk, la, wi, sé té la bèl épòk. Alò, sa pou on anèkdòt. An ka sonjé té ni Roland Prudente osi, ki té lékòl, o lisé avè nou, Toto Gaudien ki enmé fè jé, ki enmé fè blag. Lè ou gadé, nou vwè Roland ka vin avè on tenbal koka. É lè li ka vin avè on tenbal koka, é vin pi pasé anba pou nou, nou té o twazyèm. Toto Gaudien kalkilé biten-la tèlman byen, i kraché. É lè i kraché, biten-la tonbé, pandan Roland ka pran tenbal-la pou i bwè, biten-la tonbé an mitan. É jiska prézan, i pa sav si sé Toto, si sé mwen ki kraché. Non, sé té on ti anèkdòt konsa. Donk, pou di'w lé bon moman kè nou ka pasé. Donk, sa, sé amizman jénès a lépòk. Amizman nou, bon. Sé té ka amizé zòt byen a épòk-la. É sé la osi lé ti prèmyé amourèt kè ou té ka fè, ou té ka rankontré on lo liséyèn, ka sonjé Jean, frè an mwen. Sé la i té vini, sé la i jou rankontré prèmyé madanm, i té pi liséyen ki mwen. Non, sé on èkstraòdinè, non, sensèman. Wè. Donk, ou fè on skolarité ant Port-Louis é Lapwent, sòti Port-Louis, ou rivé Lapwent pou pasé bak a'w. Alò, sa, alò, an pa, alò, mwen ay o bak, alò, pou ne rien cacher, en, éfèktivman, mwen rivé an tèminal 2 é mwen échwé a 1 pwen o bak. É lè mwen échwé a 1 pwen o bak, donk, sa ki fè kè, bon, lanné dapré, an pa té otorizé a rédoublé. Wè, sa té fini. Wè, sa té fini. Ou sòti lékòl, é ou koumansé sa yo ka kriyé on karyè administratif. Èskè, an kèlkè mo, ou pé ban nou débi, mitan a'y é fen a'y? Alò, kan an kité lékòl, donk an pa té admi a rédoublé. Alò, non, boug k'an ka konsidéré onlo, an ni bokou konsidérasyon ba'y, ki ja désédé, ki té on sòt dè mantò ba mwen, sé Jojo Julienne. É donk, Jojo Julienne, An vin aprann sé i ki ay vwè a lépòk Charles Delpeuch ki té mè, é ki di, Charlot, tini on ti boug Port-Louis, misyé ké rann nou onlo sèvis, fò pa nou lésé'y pati an métwopòl. Paskè an té si lè pwen a dè pati, piskè tout zanmi lékòl an mwen pati, yo ay fè étid. Sé té épòk a Bibi Bidam, si an pa twonpé mwen. Non, non, sétadi kè, non, sa pa té péryòd a Bibi, é kan an di a pa té péryòd a Bibi Bidam, wi, yo vin konnèt péryòd-lasa. Mé kòm nou té fèt, bon, kòm lè BUMIDOM, bon, nou té lékòl a toujou, en, piskè sé dan lé zanné 60, lè BUMIDOM, é sa an ka palé'w la, sé zanné, wè, 16 an apré, piskè nou ja dan lé zanné 76, 75, 76. Donk, sé té an kontinité a sa, an fèt. Alò, sé té an kontinité, si ou vlé, bon, frè an mwen, pa manti, donk, pati adan, frè éné an mwen, pati adan kad-lasa, adan kad lè BUMIDOM. É fè kè i ka di Charles Edwige, fò pa nou lésé misyé pati. É on bo jou, an ka rèsèvwa on konvokasyon, ka di mwen fò mwen rann mwen lanméri Port-Louis. É ki moun ki rèsèvwa mwen a lépòk, yo té ka kriyé sa secrétaire de mairie, sé té défen misyé Abdoul. É ki rèsèvwa mwen, i ban mwen on fèy papyé, on pwent bik, é i ka di mwen konsa, bon, ékri ba'y, après avoir tiré trois balles, le chasseur s'en alla paisiblement. É lè an rèmèt fèy-la, i di mwen, bon, OK, y a pas de problème. An ké rèsèvwa on kouryé. É asi kouryé-la té présizé kè, à titre numérique, vous allez remplacer madame Chérubin Mireille. Wè, pou moun ki pa konprann langaj-lasa, à titre numérique. Sétadi kè, sa vé di kè an pa té, sé okazyonèlman, si ou ka wè, sé on sòt dè CDD kè ou ka maché, apré, an té di définitif. Donk, à titre numérique, kòm madanm-la vin pati, i twouvé an konjé dè maladi eksèpsyonèlman, donk, an la, mé a pa pou di sé on anbòch, on anplwa définitif. Alò, an té la dè jen 76 a sèptanm 76. É lè 3 mwa-la fini, alò, yo rèkondui mwen jiska désanm. É lè yo rèkondui mwen an désanm, la, mwen ay vwè mè-la, an rèmèsyé, é an di merci de m'avoir fait confiance, é kè kèlkèpa, an ka gadé on trè, trè bon souvenir dè l'action municipale, de l'organisation administrative, et cetera. I di mwen, non, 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 il faudrait que tu continues, puisque la dame a envoyé un congé de maladie de longue durée. Alò, donk, toujou ankò, an kontinié jiska mas 77, ou an pati pou éfèktié sèvis militè. Wè, sa té obligatwa, fò té ay fè larmé. Fò mwen té ay fè larmé. É kijan sa pasé kan ou té larmé? Alò, kijan sa pasé larmé? Chans-la kè an té ni la, sé kè an fè sèvis militè mwen isi. É kan an fè sèvis militè mwen isi, an pa té konnèt dè gwòs difikilté. Poukwa? Pa rapò a nivo an mwen, an vin twouvé mwen osi dans le service administratif. Donk, sé té plis la pati administrativ an té ka jéré. Donk, an vin, an fè kaporal, kaporal chèf. É la, yo té ka fè mwen onlo konfyans, dè pa èkspéryans pwofésyonèl an mwen, et cetera. É la, sé la osi, mwen, an vin aprann, an vin koumansé li lé bann desiné, lé Tarzan, lé Raran. É machin, lé zafè byè, an pa té konnèt sa, sé la an dékouvè kè ou ka vann byè. Paskè nou, a lépòk, sé té ti kazyé limonad an nou, kè nou ka mété déwò, atann vwati a Coca-Cola pasé. Donk, larmé transfòmé'w an on lòt nivo. É la, ou gadé, lè an vin di yo konsa kè mwen anvi pasé pèmi an mwen, yo di, a non, sé pou moun ki pa ni bon nivo kè yo ka akonpanyé, mé mwen, non, yo pa vwè kè an ka fè sa, an ni lé mwayen, an ké pé pasé pèmi an mwen kan an ké sòti la. Non, mé sé dè trè, trè bon souvni, an ka rankontré dé zanmi, et cetera, dé zanèkdòt, dé blag, mé vrèman, sé té on seconde vie, é sé dé moun kè ou pa ka oubliyé, kè ou ka tisé dé lyen avè yo jiska lamò, piskè lè nou ni lokazyon dè rankontré nou, sé ka ou fè, ka ou fè, ében, nou toujou ka évoké le bon vieux temps. É lè an sòti, éfèktivman, fè sèvis militè an mwen, an mas 79, Edwige raplé mwen. É kan Edwige raplé mwen, vwala sa, an pa rètounen léta sivil, i mèt mwen a la kontabilité, piskè té, donk, i mèt mwen a la kontabilité, é dè la kontabilité, toutswit, yo fè mwen rantré sèvis tèknik. Lè an sòti, mwen, yo fè mwen rantré sèvis tèknik, é an rèsté la avè misyé Gounod. An fè on ané avè misyé Gounod, é sa ki té maké mwen plis o nivo dè sèvis tèknik, dè péryòd-lasa, sé kè an té fè on rantré skolè. É sé prèmié fwa moun té wè sa. Sétadi, an té fè lé zouvriyé, an té akonpanyé yo, nou té fè on bèl alé dèyè téren-la an flè, bwosé lari-la bien, sé lè sé zélèv-la é sé enstititrès-la té rantré, épi yo té on sòt de haie de fleurs, de plantes. A non, mé sa té maké tout moun, é la yo té mandé Edwige ki moun ki fè abiten-lasa. Bon, mais c'était l'amour, hein, du travail, ensuite la collaboration avec les autres collègues, ki fè mwen té toujou enmé fè biten ka sòti de lòdinè, ka plè, ka touché, et cetera. An sav ou sé on boug ki enmé bèl biten é ki enmé réalizé onlo bèl biten, é ke ou ka mennen sé biten-la a bien. É adan karyè a'w, ou konnèt plizyè minisipalité. Donk, ou sòti adan yonn pou alé adan on lòt, adan on lòt kad. Sé té kilès-la ? Alors, il faut dire que, an vré, an travay èvè dé chèf dé zilité. Donk, ou fè dé mè. Alò, an fè dé mandati èvè dé mè diféran. Prèmié-la, sé té avè Charles Edwige, a ki an ni bokou, an ka di sa, bokou de reconnaissance, de beaux souvenirs. Dézyèm-la, Jean Barfleur, la osi, sé eksponansyèl, en, piske si jòdi jou an la, é an sé moun-la ke ou ka vwè douvan'w la, tout sé moun-lasa kontribié a épanouisman mwen é fè dè mwen on nonm. An pa pè di, yo fè dè mwen on nonm. À telle enseigne, karyè administrativ an mwen an dékolé, mé yo pèmèt mwen, mé Jean Barfleur pèmèt mwen dè alé ankò pi lwen. Alò, sé konsa ke, on fwa, an ka gadé télé, é pandan an ka gadé télé, ti nonm ki maké mwen, an vwè sé on zanmi, a ki yo ka rèmèt on diplòm, é sa sèvi mwen dè leitmotiv. É sa fè ti traka an mwen. É an mandé mwen si an satisfè dè mwen, si an kontan dè mwen, paske sé lan lanméri, lanné ka pasé, apré dè 22 an, mwen, omwen, m stab, lavi bèl. É kan an gadé mwen, mwen ay douvan miwa-la, an pozé mwen kèsyon-lasa, ki moun an vwè an miwa-la, sé mwen menm. An di a pa mwen sa, é an vé pa èt moun-lasa ankò, an ka antéré moun-lasa. É sé konsa, lè an rèpran travay, bon, bien di, an twouvé on akonpanyman ekstraòdinè de la part de Jean Barfleur. I akonpanyé mwen pou an té préparé on lisans an ressources humaines. Sa té ka fè 22 an dè kité lékòl. É yo té ka mandé'w swa bac plus 3 oubyen 10 années d'expérience professionnelle. An pa ni bac. Donk, mwen ay vwè'y, i di mwen pa de pwoblèm, i ka akonpanyé mwen. Mwen ay fè tout fòmasyon mwen, é chans an mwen. Bon, nou té 12 an fòmasyon-la, 11 fanm, on sèl nonm. Wè, ou té on sèl nonm avè on pé madanm. Vwala, on pé madanm, éfèktivman. É sé la an konprann le rôle de la femme dans les ressources humaines. Sé la an konprann wòl a sé madanm-la, paske d'essence même, la femme ja ka jéré, ja on manager, paske lè ou té gadé dans la composition familiale, sé madanm ki poto mitan. Sé madanm, non sèlman yo poto mitan, mé sé yo ka jéré, yo ka jéré ménaj-la, yo ka jéré timoun-la, donk yo ja ka jéré la ressource dépi à la base. É lè ou rivé dans le côté professionnel, sa, an pa étoné ke ni plis madanm adan domèn-lasa ki nonm. Alò, an vin pran lisans an mwen, é kan an vin pran lisans an mwen, mwen ay rèmèsyé moun-la ke mwen té vwè la, la ki kréyé leitmotiv-la a kaz an mwen. É answit, mwen ay rèmèsyé osi mè-la. É an di mèsi pou sa i fè ban mwen. Mé an pa rété an son boug, sétadi ke l'appât du savoir, comment dirais-je, i okazyoné a kaz an mwen lanvi de découvrir, lanvi d'alé ankò pli lwen. É mwen ay vwè on... Donk, sa ouvè apéti a'w. A wi, sa ouvè apéti an mwen. É mwen ay vwè on dézyèm fwa, sé té pou on master 2 an kominikasyon. É lè mwen ay vwè'y, alò, sa ankò, sa té ni on kou, mé malgré tou, i akonpanyé mwen. É lè an vin fè master 2 an mwen, é an ka di'w sensèman, nou té omwen 17 an fòmasyon-la, an twouvé mwen avè dé ti boug an té pèd papa yo, an té on jan jéné, an sa ka pou mwen fanté, lapè té ka anvayi mwen, mé sé mwen menm té ka kozé pwòp tonm an mwen, é à force de ténacité, de courage, de persévérance, adan tou sa, lè fòmasyon-an fini, sé mwen ki sòti majò. A, poukwa, wè. Donk, fo pa lésé préjijé, sa yo ka kriyé an fransé, préjijé, biten ki ka rapòté é anpéché'w vansé. É fo pa lésé anvayi par des émotions négatives ki ka pèmèt vou, olyé d'avansé, de rékilé, de douté. Èske ou konprann? É mwen, de tout mannyè, mwen sé moun-lan ki rivé on stad, éfèktivman, kan an vé pa douté, an pa ka douté dè ayen. É sa, an vin pran sa, éfèktivman, dè travay-lasa, dè akonpanyman a tout sé moun-la. Mé an pé ké oubliyé moun Port-Louis, piske sé lajan a yo osi. Èske ou wè? É sé pou sa an ka di, je dois remettre aux Port-Louisiens ce que les Port-Louisiens m'ont donné. Et ça, quel que soit d'une manière ou d'une autre. quel que soit d'une manière ou d'une autre. Donc, que ce soit pour le plan culturel, le plan sportif, l'encadrement, les personnes âgées, peu importe. Mais je leur dois quelque chose. É pandan an ka rèbondi si sa ou ka di la, é ou fè on karyè administratif ki asé rich, en, ki asé enpòtan an komin Port-Louis, mé osi an déwò a komin Port-Louis. Donk, ou twouvé'w adan on lòt antité administratif, adan on lòt grad. Donk, sa ka montré ke sé on boug, ou té ni on lidé, lidé vin aksyon, é aksyon vin réyalité. Sé sa ou ka dépenn adan sa ou ka di la la. Le koté envestisman pèsonèl a'w fò, malgré difikilté ke ou rankontré, en. Sa ou sé on boug ki konbatif, é i pa lésé démonté pa sitiyasyon a lavi, ke tout nonm ka pasé dé moman difisil, é vou menm ou pasé pa sé moman difisil-lasa. Mé sa pa anpéché'w dè twouvé fòs andidan a'w pou pé avansé. O nivo kiltirèl, sa ou sé on boug ou angajé dan la kilti é l'aide à la personne. Palé nou dè sa. Alò, o nivo kiltirèl, dépi tou piti, en, an vréman on sòt d'angajé. Kon yo ké di, tini dé moun ki angajé militèman, mé mwen sé kiltirèlman, vréman angajé a Port-Louis. Depuis le jeune âge, vraiment, au cercle culturel, la, nou té ka réalizé de très, très belles choses avec la bande à Tony Messager, Anselme Gustave, Jacques Bourrouin, Alex Monda, enfin, pour ne citer que ceux-là, tini dòt osi, en. É la, nou pasé de super bons moments. Apré ke nou lésé le cercle culturel port-louisien, an vin envesti mwen osi dans la partie sportive. Donk, an jwé foutbòl à l'SPL, an jwé foutbòl au Real, an twouvé mwen antrénè. Mais le goût même de, comment dirais-je, de la culture, de la camaraderie, de l'amitié, du respect, sé avè Jojo Julienne ke nou aprann sa. Paske nou té ka sizé asi Antiy, é donk, mwen, sé té mwen ki té kapitèn d'ékip, té ja ka vwè adan mwen on kapitèn, on lidè, et cetera. É nou té ka sizé asi Antiy, é sé la nou té ka préparé match-la. É lè nou ka préparé match-la, nou ka rèvin, nou ka fè bilan. É sé té lépòk osi ou Chabin, tout moun té ka vin chanté klaw, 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 et cetera. Épi bonswa té ka pati. Donk sé dépi la envestisman-la yé. É envestisman-la, sé kan an vin twouvé mwen an jwé foutbòl-la, an vin twouvé mwen antrénè ékip junior a Real. É apré sa, an vin twouvé mwen osi antrénè a sé senior-la. Mé sa ki ekstraòdinè, jiska se jou, tout sé ti boug-la ke mwen antréné junior, que Dieu m'entende, yo ni respè ban mwen. É lè yo ka vwè mwen, sé an fransé yo ka adrésé yo. Pou ki biten, dèyè do a sa té ni on filozofi. Té ni on, comment dirais-je, té ni on stratéji an té mèt an plas, paske ka an té ka anvizajé fè dè sé ti boug-lasa les hommes de demain, des hommes de la Guadeloupe, des hommes responsables. Sé sa ki té ka entérésé mwen. Atravè on spò, montré kijan ou pé voyé tout on nasyon monté, tout on pèp, tout on jénérasyon. É jénérasyon-sa, an fyè dè'y, paske yo tout rivé, é kèlkèswa koté ke yo vwè mwen, yo toujou ka raplé mwen o bon souvni, é jiska nouvèl òd, yo ka adrésé yo an fransé ban mwen. Bon, apré, sé on fyèté. Wè, donk, ou èvré dan lakilti, mé an sa osi, ou sé on boug ki ni on bèl plim, ki osi, sa yo ka kriyé on artis. Hein, konnèt vou, ou ka si sèn. Palé nou dè koté téyatral-la, ka i ba'w anvi dè fè sa? Alò, koté téyatral-la, il faut dire que depuis le cercle culturel, hein, ensuite après nou vin kréyé Karata Bèlbwa, dè Karata Bèlbwa, apré sa ke nou kréyé Grenn anba fèy, é nou fè nou on devwa dè renouer avec l'art théâtral à Port-Louis. Parce qu'à l'époque, c'était l'SPL ki té ka òganizé, di oubyen sinon tout on jénérasyon ki pasé, il fallait perpétuer cela. Et nous, à travers dé asosyasyon-lasa, nou pran le pari de perpétuer le théâtre à Port-Louis. Dépi ou tann théâtre à Port-Louis, fò ou swa Karata Bèlbwa, ou swa Grenn anba fèy. Et l'idée d'écrire m'est venue tout naturellement. C'est-à-dire que je regarde les gens évoluer autour de moi, la société. Il suffit d'une problématique quelconque pour l'écrire, pour tracer, pour appeler à la conscience et pour appeler aussi à la réflexion. Parce que souvent, nous sommes porteurs de messages. Une pièce de théâtre portent des messages, portent des réflexions, et on peut se retrouver à travers ça. Et c'est là aussi, an ka di sé on biten ka métamòfozé, ou ka transandé, ou ka transfòmé'w, é ka ba'w la joie de vivre, la joie d'écrire, la joie d'expliquer les problématiques, même si tu n'apportes pas de réponse. Est-ce que tu vois ? Mais quand même, tu appelles les gens à la réflexion pou moun-la di konsa, an rètwouvé mwen an pyès-lasa. Pou, mé yo té di sé mwen. Tout sa sé appel à la conscience. Pou di ke de toutes les manières, ki ka rivé an vi a'w, kèlkeswa péryòd, moman difisil ou té pasé, ou pa tousèl a'w. Il y a beaucoup de maux. Kan yo ka di des mots, MOTS, pou des maux, MAUX, ce que parler veut dire. É sé la, fò nou transmèt. É an ka di fò osi, sé jénérasyon-la ki ka vin la, omwen ke sa pèrpétyé osi, ke yo di, ah ouais, on m'a parlé de, é ke kon di gadé fò Port-Louis vin, Port-Louis sé on sèn dè téyat, Port-Louis sé komin a téyat, é ke dè jénérasyon an jénérasyon, fò téyat-la toujou dèméré pou pasé dé mésaj, pou èksprimé dé zémosyon, dé jwa, dé pèn, peu importe, mé pou moun rètwouvé yo atravè l'art culturel, dont le théâtre. Mé kon ou ka di, lavi sé on gran pyès téyat, é sé vou a sav ki wòl ou ka jwé adan. Donk, Jacques, an sav ke ou sé on boug, non sèlman ou angajé adan vi a komin a'w, ou angajé'w antan ke administratif an komin a'w, ke ou fèt a Port-Louis, ka ou ka pansé fè dèmen é ka Jacques kay fè nou konnèt ? Paske an sav Jacques ni on pakèt, on pakèt biten i ka fè, sé on boug ka fè on pakèt biten. Donk, dèmen a Jacques, sé ki biten ? En toute sincérité, dèmen an mwen, sé offrir aux Port-Louisiens un meilleur devenir. Ke nou tout rètwouvé nou a Port-Louis. Peu importe autour de quoi, je n'en sais rien, mé ke tout Port-Louisien rètwouvé yo dans la joie de vivre, mé san zanbay, san ipokrizi, sétadi ke nou adan lantrèd, yonn ka édé lòt. Èske ou konprann ? É la, sa pé ay dépi lanfans jusqu'aux personnes âgées. Paske pa oubliyé, é sa, an ka di sa non sèlman pou Port-Louisien, pou lé Gwadloupéyen d'une manière générale. Nous allons connaître des moments difficiles. Je le dis, je suis sincère dans ce que je dis. Et quand je dis que nous allons connaître des moments difficiles, l'État même, que l'on veuille ou pas, je ne dis pas que l'État sorti, mais l'argent se raréfie. C'est-à-dire, c'est drastique là maintenant. C'est-à-dire, on entend même au niveau, bon, et du budget de l'État, yo ka di konsa ke biten-la rèd. Alò sa osi nou, si nou pa réfléchi é pran nou an men pou di kijan pou nou pé fè pou lè landèmen méyè, nou ké pri. An ka pran on egzanp trè senp ba'w. On te dit que la Guadeloupe sera l'un des départements les plus vieillissants de France. Quelle politique à mener pour les personnes âgées ? Parce qu'aujourd'hui, on te dit, il y a 10 ans de cela, tu avais des gens âgés, donc, jusqu'à, bon, grosso modo, 60, 65 ans. Mais on te dit maintenant, les personnes âgées de 60 et plus représentent plus de 30, 35 % de la population. Et ça ira en crescendo. Lè ou gadé jòdi jou, on moun a 70 an, sé on jenn moun. Lè ou gadé on moun a 80 an, sé on jenn moun. Ou pé pa menm di ke sé on pèsonn ajé, i ni tout fakilté a'y, sé sa ki ni tout fakilté a yo, ka fè tout biten a yo. Mé la osi, ou ka réprézanté on chaj. Paske finalman, si ou pati a la retrèt a 55 an, é ou ka viv jiska 100 an, sa vé di ke ou ka vin on chaj pou Léta. Sa vé di ki politik piblik que l'on va mettre en place pour accompagner ces personnes-là. Et c'est d'où, je dis, c'est de là que nous... É sa, an ka di sé jénérasyon nou, dépi aprézan, akonpanyé, fè biten pou dòt suiv nou. Sinon, lo bèl biten a fè, sitou a Port-Louis, an ka di non, sinon, lo bèl biten a fè, mwen, pèsonèlman, mwen envèsti mwen. É an ka envèsti mwen pou on meilleur devenir pou popilasyon Port-Louis, pou moun Port-Louis, être à l'écoute, la pou édé yo. Mwen, an pa pè di, kèlkeswa lé bò. Mwen, mwen pa mélanjé politik pou di ou a gòch ou a dwat, mwen ka wè sé on imen douvan mwen, mwen ka wè sé on fanmi, mwen ka wè sé on zanmi. Sé ni mwayen akonpanyé, annou akonpanyé tou natirèlman. Le résultat, c'est d'avoir demain pour qu'on puisse dire, j'ai la satisfaction d'avoir fait quelque chose, d'avoir réussi quelque chose pour l'autre, An pa ka chèché pon gen an sa pou di non, pou di kè dè dwa sa, on stratéji an ka mété an plas. Paskè ou sav on biten, bon, an pa té two anvi palé dè sa, dépi yo vwè mwen an on doub kaskèt. Dépi yo vwè mwen sé on doub kaskèt. Si an la, sé bon. Mé non, doub kaskèt-la, an pa di on jou, èskè ou ka vwè. Mé an pa vwè mwen sé doub kaskèt-la, an ka vwè mwen kòm on Pòlwizyen, ka chèché a édé on dòt Pòlwizyen. É kèlkèswa moun, sinon lé moun, an pa pè di, ki ka vini wè mwen, Paul Jacques, ou pa konnèt tèl moun an tèl sèvis, mé pa ni pwoblèm. Si an konnèt, an ka di, si an pa konnèt, an ka di, bon, an ké chèché é an ké di'w. Oubyen akonpanyé mwen adan tèl machen, dosyé pou an pi. An pa ka mandé moun ayen an rètou. La sèl choz, dépi biten-an maché, an kontan, pas an fè dé moun ki satisfè. Èskè ou konprann? É sé tout. É sé la an ka di sé antrèd-la sa pou nou ni. Yonn akonpanyé lòt. Paskè dèmen si ou tonbé an lari-la, sé mwen ka pasé, sé mwen ki ranmasé'w. Èskè ou konprann? É an pé rété gadé ni éta dam, pa di, an ka di non, sé on Pòlwizyen. Annou pòté mannèv. É sé sa. Retrouver le liannaj pòlwizyen. Liannaj. Mwen, nou pa bizwen a dwat, a gòch. Non, sa, pou mwen, annou dépasé sa. Annou dépasé sa. Sinon, biten a fè. É mwen, an ka di'w on biten, en. Je me suis organisé. An ka rèdi sa ankò. An twouvé moun si chimen mwen pou akonpanyé mwen. Menm jan osi, fò rann laparèy. É an la pou mwen akonpanyé moun. É an ka di li, kèlkèswa moun ki vin twouvé mwen, il y a aucune stratégie derrière. An pé, an ka fè. Bondyé di, yonn a lòt, aidez-vous les uns les autres. É sé tout on fyèté. Paskè i ké ba'w li on dòt jan. I ké, peu importe, i ké ba'w li. É lè mwen, an ka di sa, paskè mwen, an rèsèvwè on édikasyon dè fanmi an mwen, an bat pou an té rivé. An ka di timoun an mwen, bat pou ou rivé, konsa ou fyè dè'w. Ou pé gadé nenpòt ki moun an blan dé zyé, mé pa oubliyé moun kè ou twouvé si chimen a'w é ki akonpanyé'w. A moman-lasa osi, akonpanyé lézòt. Mésaj-la ou ka voyé la, sé liyanné, gadé fòs an nou, adan kominoté an nou, sav kè nou la yonn pou lòt é kè nou kay douvan. Pou nou konkli asi sa, ka ou té ni a di popilasyon Pòlwi? An ka di de toutes les manières, chak Pòlwizyen sé on èkspè an jan a'y. É annou réyini tout èkspètiz-lasa, bon, nou ké fè dè Pòlwi pi bèl komin ki ni o mond. Ében, Jacques, an ka santi onlo lanmou adan'w. Ében, onlo lanmou, nou ka di'w mèsi dè ti kozé-la. Nou té adan lémisyon On ti kozé avè misyé Jacques Marie-Claire. Sé mwen ki ka rèmèsyé'w. Bèl zòy ankò, si yo pa.